maziko azomangamanga m'Malawi muno kumene anthu amakhala, amaphunzira, amagwira ntchito ndi kumanga tsogolo lawo, chifukwa maziko olimba samangonyamula nyumba zokha, amanyamulanso maloto. Shayona Cement. Ndikwandeni ku program ya lero ya gwede ukamba nkhani zimene zikuchitika nkhani zizisowa daily kumakhala kwabwera ina yake yotsamwitsa imene mwayimva kale ena afotokoza ikamuzina ziwokometsera penanso umene ungosankha kumene osafuna kulankhula chilungamo ndeife kuzindikira kuti ino ndi nzika za dziko lino mayeneka umadziwa information yoyenerera nkhani utenga umene mukhale nawo ukhale oyenerera. Timabwera pano pa program ya gwedegwede tizafotokoze nkhani zoyenda bwanji, zoona zake ndi ziti, ngati kuli kufunsa amene zikuwakuza nkhanizo titawafunsa afotokoza kuti chani, kapena penanso timapereka maganizo athu pa nkhani zosiyanasiyana zimene zikuchitika, kudzudzula zina zimene sizoyenda bwino komanso kuyamikira zimene zikuchitika mwabwino lomwe. Ine ndi Selina Dumbula ozukuta nkhani mwathawi zonse pa Steve Kono Banda ndinonso program ya lero mundilole ndiwalandire kuti azikute nkhani zimene tabwera nazo. Muli bwanji pa Banda? Ndili bwino. Tikulandire no program ya lero. Zomwambiri. Zikumba basi. Anthu kujoniko akuberekana. Ayiko basi. Mufuna kulanda dziko la eni. Chifukwa kulanda dziko tu kumayambira pakuberekana. Ya mtundu wanu kuchuluka fuanaja amambophunzira masukulu akumene kuja apezoti aphunzira bwino ayambano kutenga zintchito za bwino nangasati maphunzira kumeneko uleboti anaosewa tikumapita kugwira ntchito kapena kusintha malo okapeza mphatso ya mwana kudaba kuti munthu wapita September imwe akubwera koma akubwera oyembekezera kuti ndeti makasaka ntchito kapena ndakumana debate omaganiza kujonzo mabwera ndi maganizo osiyana-siyana zomabwera ndi maganizo osiyana-siyana kwambiri zovuta kuti abwera poti dziko la eni khangata kwang'alula mbali naye ena khangata kwayikira kumbwendo kwamvera chisoni ena khangata kuseka koma tisasekani ndi abale athu komano akamabwera ngolimba mtima mavuto a dziko muno ndomwe acha mudasira komanso mungolimba mtima sizoti abale anu mwina munkatumisa katundu kuti katunduyo alipo kapena mwina urapangira ma project ndi zina zotero kapena mukausera kumangirira nyumba mwina nyumbayo sadamange mwena mubwere ukonzekera ozikonzekeretsa mu bongo kuti uku kumudziko kuzoka kumana ndi zina ndikozo mfana kasema mabwera mwadzidzidzi bora ukanena kuti ndibwera mwezi wa April ama isesabe nakonzekera konza zina ndithu nde inuso amene muda unonga katundu wathu amene wakutumiza mukwena mufotokoze kuti muda unonga katundu ameneyo chifukwa chani mukakapeza mayi adakwatibwa nangasena makhaza ka 12 tsika sakamongokhala ku kalimbeni mtima kasaseni mabazani musakazimangirire uyo musiyeni mukamva kuti apanga khaidwe lake loipa izo musakazika kamukapeza muna anu adakwatira inu musakazika kamire mukapita kumudziko mukapita kumudziko osakazoti tirani lizipi koma mavuto a dziko ndi chimozimozi ana akuphunzirabe pasi ana mabwera nawowa tiphunzira nawobe pasi nakati mulaba skulu yapasiku ana kumagawa ena masana ena madzulo ngati wana mapita mambawa kujoniko kuno shift china zilowa masana wikino shift china zilowa ziri kuti ziri kuno kumudzi koma takulandirani ndithu takulandirani koma tisanyoze tisatukwani ena kumene kuja sikuti ena magwira ntchito ena pa business koma kunali ena munapitira usizina ntole kutola katundu wa eni alipo amalawi ena mukubwera nawo
mulipo ochepa chonde khadwe limene kuno ayi mukabwera musatole zaeni Malawi anasintha amalawi amamenya wakuba kuopsa kulapitsa chonde ngati mumatola ku John ochepa mwa inu chonde mukabwera kuno musatole katundu wa anthu ena dzikoli anthu akulimvera kwawo kuti apeze katundu siziyenda maya chikuti khalani bwino mwalandire musachite chipongwe ngati mwapeza kasana kwatibwa kapena apeza wina okhala naye musaumirire musachite ndewu zaka zidachuluka mpaka na 14 mwana mkazi adakapanga bwanji ya mpana zaka 8 bambo adakapanga bwanji adapilile koma mera na kulongera ndikatundu wanu musapange ndewu pitani ku polisi ya zabwino ya musapange ndewu kuti ndikapereka drama sankamanga nyumba kapena ndinatumiza katundu anandibera pitani ku polisi ndithutu yes awi nyondo anayitanidwa ku polisi kuza post imene anaponya pa social media imene ikukhuzana ndi ngozi ya ndege inachitika ija zinaenda bwanji umene wini nyondo mwinatu mwina inasa kumudziwa mwina amba kumvera mwina matsata ndanthu ochepa mwina matsata ndanthu ambiri wini nyondo ni mtsikana mayi mtsikana kodi simatosesa mtsikana ena mati ndinu mayi ena mati ndinu mtsikana koma ndi munthu wamkazi amene anadziwika pa zaka za 2019 imene zinkambika za Chilima movement amene zinkambika za UTM anali munthu oyamba amene amakonda kutenga foni yake pamachitika misonkhano ya UTM kumajambula pa Facebook page pake anthu anayamba kumamutsatira pa Facebook page pake akafuna kuona kuti kodi Malemu Chilima alero alankhula zotani apanga zotani anthu anavota kampeni seja amapita kwina kulikonse anthu anavota kenako namba mlandu wa ku court tili ku court kuja amapereka ma update akakhala pa break ndi foni yake ija kumajambula kumatani anthu kumaudziwa anthu kwamba kutsata kunja kuno kuli page yani ya wini nyondo ya pa Facebook tikisa yabwera kuti divote 2020 so amapanga bezo mwezi ija ena mwina chinyamata ena media kamacheza uko iye makhala kuti abyani ali busy then kukwira chito kwako kwabwino pena bwana kwa matani amaona chabwino atalowa Malemu Chilima anamutenga kuti adzienda naye amaenda naye pakumvo ndithu fakese ya Chilima akakhala kuchitika umaona kunena kuti wini nyondo ali patipo ali pamene pacha so ena mankonda konko ena osatani osankonda ndiye nongo zijaita chitika iwawo anali nawo akamakamba zakafufukuta anali nawo pa list yota kwenda nawo ndege koma Adamu adachotsedwa ifuli ndege kana kuti tenga anthu ochepa so pano chifukwa cha zimenezo adatsogola kupita ku Khatabe kumakadikirira kuti abwana aja kamabwera fa chimachitika ndi kuti ADC kapena gadi komanda amalumikizana naye mamuza kuti pano tili pakuti yambani live pano tili chakuti malinga ndi kufotokoza kwake imene anafotokozera ku komiti imene imefufuza ngozi ya ndege so analandira message pateni paja kuchoka kwa amene anali Malemu Chimani I think anali DC wa bwana kunena kuti khangati mwambamo mphepo yafuta ndiye iyeyo pa 13 June tsiku lomwe kunali I think ndi kunchisi ngati sakula chiso nchinji komwe kunali mwambo oyikano maliro Malemu anajambula zithunzi ndikulemba kuti munandiuza chakuti anthu ena nthamira adamukira adamunyoza adamunena malinga limene amaganiza fiyo yawo yamene ngozi inachitikira sono apatapita kumene kwanafusa kuti post yanu mudatumiza pa 10 iya inatumiza pa 13 nde panali ina imwe monisa pa 10 ina imwe pa 13 ndeno adamuyitanitsa ku polisi ku cyber crime so adamwita nauta akamanga koma kunali search warrant kuti akasake mu phone mwake kuti mu phone mwakemo adapanga post zinthuzo kanapeza kuti umene kuja pa 10 sanapange post china chilichonse chokhuza ankhani imene koma zinthu zinapita pa 13 koma anthu ena anzeru ofuna kuyika zawo pa mavuto adachitenga chinthu chija kuchipititsa mu njira yamakono yamasuku ano timati AI ndikukachisintha dzina kuti mayi zimuyipire komano dzina lake lapangidwa kiriye alibe mlandu ino liwonse ndipo aonadi kuti izinthuzi zidalembedwa pa 13 apolisi atasecha ifonimo kufufuza ndi ukadaulo wawo osati pa 10 imene zidatani zimakambidwira imene zimamvekera so adamuyipitsira mbiri kumunyoza abali amene tinapempha pano kuti
amene akuona kuti komiti ija anthu akapita kumene kuja akulankhula ndi zomwe zosemphana zomwe akufuna musanyoze munthu inunso nyamukani kaperekeni umboni wanu chifukwa kuti inuyo mukudziwa kuposa iyeyo palibe chifukwa kuti awapereka umboni ine ndikanyozere ayi ngati selino apereka umboni ndikuona ngati umboni ukutsutsana chomwe ndikudziwa inenso ndimonyamuka ndipite ndikapereka umboni wanga nde zinthu zake mwaona zinthu zake komanso nanga sichina chakula ndi ndaletu pamaona zinthu chazabwino bwino komano masupporters achipani cha Kongresi masupporters achipani cha UTM antipafuna kukokerana kuti kodi papezeke kuti kodi adachita izi ni ndani chifukwa ena amakhulupirira kunena kuti izi zidali zokonza pamene ena amakhulupirira zoti wina iyi idali ngozi chabwino ndithutu tipite ku nkhani yathu yotsatira mbuyo makusena adakwezedwa ntchito nde zafika poti pano adafuna ndalama zawo zimene samapasidwa amasalale maaliyazi kumeneko komanso afuna makalata a promotion imeneyo sanapasidwa makalata awo muchaka cha 2025 mu April okay ndiyambe kuti kule aphunzitsa primary pokwana omwe amaphunzitsa ku primary koma mazipititsa ku sukulu ukapanga kuphunzira kuti kutsogolo komwe azaphunzitse ku secondary chifukwa ku secondary amafunika degree ndeno anthu amenewa ali ku primary kuja mapita ku university osiyana makaziphunzitsa mpaka na kupanga graduate ukhali degree Demu April chaka cha 2025 boma lidatulutsa vacancy kuti anthu apite kuma interviews amene ali ndi maphunziro kuti apange promote apite ku secondary sono anapanga interview imene iyi ndi ma divisions onse aphunzitsa ma divisions onse ku primary amene amafuna so anthu 740 ndomwe anatengedwa ndi anapatsa kuti akayamba ntchito yawo ija 740 nde chichokere ndi 740 I think mu September ndi momwe anthu amene wawa anatengedwa ndi unduna amene I think patha miyezi 10 anapangidwa omwe anapangidwa promote anachoka pa grade L pa grade K pa grade J ndi kufika pa grade I ya degree mputso ku secondary komano atakhala miyezi 10 ndalama yawo yowakwezera malipiro pachiro sanalandirepo olokhodo sana ipyonthepo akulandabe malipiro awo ku primary aja yes nde alembera kalata akuluakulu a Teachers Union of Malawi kulembera kumeneko kubomako wakumbutsa kuti choyamba kufuna makalata a promotions ena sadapatse makalata a promotion kuti takupangani promote pamene okhala umbono kuti takupangani promote yokuwuzani kuti malipiro anu akhala awa komanso malipiro awo ndekuti sadayambe kuwapatsa pomwe akwezera fika pa grade yani pa grade aipo komanso ndekuti akwena ndi malias ndalama za miyezi 10 nde alembera kalata unduna umenewo adayesera nduna za maphunziro adayeserapo kuti akumane ndi a minister as education koma anthu ena kuti adapondaponda aza maphunziro adatengapo kalata ukapereka ku parliament kuti mwina ku parliament nkhani ayikambirane sitting ya taiji koma nkhaniyo sidakambidwe chabwino anthu anakuvutika maganizo komanso akufuna ndalama zawo akuluakulu apatseni kunduna za maphunziroko mwina zikhozo makhani mtimota mwina adapangidwa promote ndi boma lina lija nakasi ena phekesa mwina adapangidwa promote ndi boma lija ndi boma lina lija ayi kumaphunziro tisalowetse ndale si adapita nkhani ndikukambirana chinthu chinchaboma sichimakhala chachipani ngati pali vuto awuzeni kuti mina pakali pano titere tikupanga ndondomeko izi kusiyana ndikukhala phe ndikumongo wadoda mena kwadodera nthawi kumapita so pano chimachitika akuluakulu munthu okhumudwa sapanga chinthu especially kunkhani ya kuphunzitsa akuluakulu ndi utumiki utumiki uja umafunika munthu uja kumulimbikitsa pompasa zomwe akufuna pamoyo wake akakhumudwa kodi muganiza kuti ana athu ku secondary akaphunzitsa zoona akaphunzitsa bwanji ene jephunzitsa ide ngakuti zina zitu tiziganize akakhumudwa athuwa
kodi ku sukuluku akaphunzitsana athu azoona kena kwa aendera maichulupeza sokoneze mapaketi chete pasinto za bwino ndizo za simple izi akulu bwerani atsogolerano ndi ati okay mulipo severani le 40 tidakupatsani makala amene sidakupatseni tikupatsani makala afika tsiku lakuti malipiro anu zonse zitheka tsiku lakuti kusiyana ndi kuma severana ngati yaphaka ndi khoso akatafuna meeting ize then ndiyosagwira kena kayambepo za ma strike didi yapeso zina mapitake zikhajo ndikuzila sigwira ndizimza simple chinthu chinjaboma chinthu sinzachipani tendisaike mono diso la ndale komano tiyeni tioneni kuti anthu akuthandiza bwanji kungali ya maphunziro athu chinthu china sopala phunziro okhudzidwa amene wawa chaka cha 2010 boma pofuna kulimbikitsa aphunzitsi kuti asamathawe madera kumidzi kumidzi anthu makanako uli malo ena akuluakulu mphunzitsi amene amapita kwaphunzira kwa makhala ulimba mtima alesi amafuna ku tawuni fa mavuto amakhala kumene be amadziwa kuti anthu ambiri aphunzitsi ambiri aku sekondari aku primary amakana kukhala madera akumudzi chifukwa mmene zinthu zilili adakhazikitsa kuti amati hardship allowance nthawi imeneyo kuti pamamba pa malipiro awo pamwezi pazikhala ne nthawi imeneyo inali 5,000 kwachi koma imaoneka ngati ndi ambiri 5,000 chaka cha 2010 icho so mu chaka cha 2014 ngati sakunama anayikweza ndi 100% ngati afika pa 10,000 so yachoka 2014 15 16 17 18 19 20 21 22 mpaka nale 2026 zaka zinga 16 zaka 12 kuchoka 2010 kuchoka 2010 kufika 2014 inali 5,000 kuchoka 2014 inakwezedwa kufika 10,000 hardship allowance imene yamphunzitsi wakumudzi zaka 10 12 allowance itakali pa 10,000 pachitika devaluation pasentha maboma pakatipa anthu abandalama madzi akwera matransport akwera fuel wakwera mankhwala kuchipatala kulibe anthu amakagula ku private ili pa 10,000 ebe so iwowa akunena kuti tikaona akapangapanga masamu awo 10,000 imene iyi buying power yake pano pamwina ikhoza makhaza 26,000 nde akupempha kubomako kuti sizingatheke mupange kulivaizi hardship allowance imene iyi sakunena aphunzitsa kuti aoneti aphunzitsa kumidzi ndithu akuluakulu kumudziko kuti atisaya amachita kumtuma mmodzi abwenta ona dzatengera zinzake transport ndiyo dula kayendedwe kake ndiko dula chifukwa chokuti mwina kumakhala mini basi imodzi olowa njinga ni mmodzi kuti akutenga kakusiye kuboma kuti uchoke kubomako ukapeze zinthu zoyenerera pa moyo wako imakhala mitunda italitali chifukwa chokuti china chilichonse chomwe umafuna uchite umayenera uchoke kumudzi kucha upite kuboma kapena upite ku tawuni kuti ukachipeze ni transport yodula kwambiri so amene anthu amagwira ntchito bwino yotamandika ali kumudzi kuphunzitsa ana athu akupeza kuti zosowa akukanika kupeza zosowa zawo pamoyo wawo nkhani idali ya hardship allowance maganizo abwino zingatheke mmene akupemphera kuti muyipangire ndalamazi zilipo tisamangothera anthu andale malawansi tisamangothera anthu andale kuba tiye tizipanga ndi focus amene akutukula ana athu amene akutukula anthu athu akuluakulu ndalama zilipo so daphunzitsa amene ali kumidzi mbirimbiri ikhozanso kufika so pa 200,000 hardship allowance atafuna koma vuto ndokuti anthu amakhala kuntundako amaganizira za mimba yawo maona koma samaganizira anthu amene akuthandiza ana kapena dziko kuti litani liyende bwino kapena litukuke ndekomano kungoyikapo chikondi ndikuwakonda aphunzitsiwa kuwakonda apolisi kuwakonda manesi fazi sizili kuje ndikoka kuliso anthu ogwira ntchito alangizi azaumoyo alangizi azaumoyo pano ali bize katemera kachani wapoliyo kuthandiza alangiza za ulimi ose aja titati tapanga focus kuti ndalama zathu titabisa makomwa omwe anthu akutulutsira ndalama tisongopatsa ndalama anthu andale tisongoonongera ndalama anthu achipani komano tike kukuyenerera ndi zotheka ndeni nkhani zomwe zikhala zoti ukaona nyumba makukhala kumudziyo yomvesa chisolo koma kuti ndiphunzitsi madzi akutunga kutali ndeolo mwanayo
role model anga ndeo lana kumudziwo anga khale ndine munena kuti ndizipita sonza khale ngati yemwe so anthu ochita bwino aphunzitsoni kuti aganizire ndakumudziwa onena kuti olomona kumudzuja kamaona kuti role model nzakhale ngati mphunzitsi koma kuona zovala akukanika kugula foti ndrama alibe moyo ndodula sapato zimene akukanika kugula kampando kabwino kabedi kabwino akukanika kukhala nako mwaona kuyenda njinga kapalasa alibe koza kunena kuti okay tena aphuso sakumudzira agulire njinga za moto ndizotheka aphuso sakumudza zendera njinga za moto ndizotheka mno bwino ndati mumulimbikitsa kwapsa umuzi kujaso kuchokaso anaso ambiri sodani ochuka ero ndofunika kuti tiyang'anepo bwino nkhani imeneyi pemphondi limene pali pempho awiri 740 bakira promote afuna ndalama zawo ndima promotion kupitisako mabaloti ayi ndama baloti ndekwa pajaru 40 mafika palipo hadi shiva sikukadika dziko ndana ni pazoso sakondana nthawi ya mavuto nthawi ya mavoti kumangoziwa kuti ndikovuta nthawi ya mavoti kuti ndikovuta kufikirika koma kovuta kufika amafika kuli anthu akuluakulu aphunzitsota kukhala kumidzi koma ladzipereka ndi mtima wonse ndikuzani pamene wina sadapite kusukulu komwe koma kudyerera mtauni munthu faja ndale maona kumaganizirako kuipa moyo tupenda basi chimo tenda konde anthu akukira chito yotamanya ko basi chabwino tikapumulire pang'ono kuti timalize nkhani meratsana ndimene tuchitira program ya lero ya gwedegwede tionere ko malonda tiberanso tinyadire kuti mukadali pomwepo kutsatirabe program ineyi ya gwedegwede timanena kuti ngati muli ndi malonda malo ake olengezetsera ndi ano kudzera maprogramu athu osiyanasiyana ngakhalenso imeneyi ya gwedegwede tulandire chigawo chachiwiri mmene tifuna tipitize nkhani zimene tabwera nazo tulandire chigawo chachiwiri pambanda kazo kwambiri mafotokozo ako nkhani yokuza Winyondo imene yogwirizana ndi kafukufuku wa ngozi ya ndege imene achitika wamwina tatipasani chithunzithunzi cha mmene kafukufuku yakuyendera Selina alese kafukufuku akumumvera yekha akuona yekha kutsatira ziganizo azipanga okha ife pakali pano ife tizambiri tidzalankhula masiku 90 akadzatha kuti kodi zidayenda motani ubwino wake zinthuzi zikukhala pa television zikukhala pa maradio zikukhala pa social media chomwe tingapemphe nchakuti mwina tosefe nda Malawi akubwera kumene kuja nda Malawi ma MP athu aja nda Malawi sizingatheke kuti mwina 80% zikhala chichewa kuti aliyense adzimva bwinobwino chifukwa chizungu cho anthu amatha kumva koma osamvetsetsa kumana wali kodi knowledge is for date anthu a chizungu akumachimva koma sakumvetsetsa ndiyeno wayamba bwino kuyenda bwino tipemphe komiti imeneyi kunena kuti ma MP athu mumayimira anthu a Malawi enda Malawi ambiri mukwadziwa majority enaso timakhala kumidzi kwambiri kokuti mwina chizungu sachitsata koma radio ali nayo akuchimva koma sakuchimvetsetsa ngati pali mafunso ena ofunika kwambiri ndizotheka muzika mbirana mchichewa muzifunsa chichewa anthu amene aja palibepo mzungu abwera amene uja palibepo mzungu asangana amene chichewa sachidziwa amachidziwa kuti chichewa timayankhula motere kuti anthuso amvetsetse chifukwa kafukufuku amene athandiza kwambiri nakambaka ale kunena kuti anthu ena mwina amene amanamiziridwa zinthu apeze kuti dzina lawo lakonzedwa mwina anthu omwe sitimadziwa tidziwe kuti anapangapo zotani kodi ngati dziko kutsogolo kuti yende motani kodi tipange zotani zinthu zinakhala bwanji ndiye kupatula kuti mukupanga mchizungu pomwe anthu timachimva koma sitichimvetsetsa tikupemphani pano aphungu athu komanso anthu amene kalankhuleni koni mchichewa kafunseni mafunso ena mchichewa ose aja nda Malawi koma tinenenso amene akukamba zomwe akudziwa iyeyo zomwe zikusemphana zomwe mukuziwa inu musantukwane munthu akupereka umboni wake koma inu mukuti zimene musantukwane inuyo kaperekeni wanu basi itu simple fotokoza zimene zinakhalira musanyoze nzanu chifukwa chokuti akukamba zomwe inu simufuna kuzimva inuyo kaneneni zomufuna kuzimvazo ifenso timve nawo kakhaleni mboni khalani chete ngati mulibe cholankhula ngati nzanu wapereka upo simugwiza nawo ngati simungapite musamangodziwa kulankhula pa social media kapena kunyoza nzanu nyamukani khomo lija ndosegula sakukaniza munthu yayi pitani koma ife tipempha kuti munthu amene akulankhula
zomwe mukuona kuti ine khutira nisofuna kumva pita niso mukapereke umboni wanu osanyoza sizimayenda motero amuyitanitsa kuti akamufusi wakamba inu ngati mukudziwa kukamba zabodza kaneneni pita nikunena kuti ifenso tabwera ndi umboni wathu iwo aja komiti ajenda nzeru ose aja akadziwa kunena kuti uja manama uya matere pamapeto pa zonse akatulutsa ripoti kumakhala recommendations amanena kunena kuti awadanama muamange awadalakwitsa muamange awadatere mutere koma izizi zomafuna kunyoza munthu akapanga zimabwezeretsano mbuyo anthu ena kuti asapite akhale ndi mantha ngati mukudziwa muli numbo unoposa ena pita mukapereke wanu basi simple osamatsutsa ayo kamba zabodza kakambe zako zonazo iweyo basitu kakambe zako zonazo osanena kuti Selina kamba zabodza kakambe ifeso chimodzimodzi kakhepa program pano timanena inu ngati muli anzeru kopya program ino ndiyotsegula kuti tsiku lakuti munayamba ntchito munagwira bwanji munthu akufotokozeni munthu ifeso program pano timanena kuti mukhoza kubwera kutsakira ndemanga azazukuti chabwino timalizire pamenepo program ya lero mwina zikhale choncho kuti kumasatira bwinobwino tiziyenda bwanji pamapeto nkuzabwera zina ale sakuzimvera ekha ziganizo ndopanga ekha ifeto ngokupempherani kuti zizikhala njira pena alimathaulangula chizungu kuno tapanga nkonesa malaizi fuso lakuti lija kachichewa choncho kuti tizimvana bwinobwino ndipo ndipemphera bwino kwa basi kwabiri chabwino timalize motero program ya lero Gwedegwede tathokoza mazula nkhani zimene tinabwera nazo kumaliza motero program yathu ya lero ya Gwedegwede takamba kale kuti yayi ngati muli ndi malonda funa olengezetsa malo ache ndi ano maprogramu ake ndi amene wandithu akuno ku Mibawa television timathokoza kuyamikira kuti makhala kutsatira program ineyi ya Gwedegwede timakamba nkhani imene zikuyendera zikuchitika bwanji zoona ndi ziti pano sitikonderapo aliyense ndipokamba chilungamo mmene chikuyenera kukhalira ine ndi Selina Dumbula uzukuta nkhani mwa nthawi zonse pambo Stephen Banda pamakina tinayi ndi Sumeya Chitela pa FCC tinayi ndi Sambanda Junior pa kamera Francis Kambewa komanso tinayi ndi Sotini mu studio mwe muno pitizani kuona pa program ino otsatira chapita Gwede mbiri